Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, rencana pemerintah antuk nincapang harga BBM, bahan bakar minyak bersubsidi, polih pekang saking makudang-kudang angga krama. Pekang taler rauh saking Baga Bendega ring Desa Kusamba, Kecamatan Dawan. Santukan salami puniki, Bendega mencar ngangge BBM bersubsidi soroh Pertalite, yening arganyane katincapang, majanten Bendega irika osah santukan sayan mewa antuk numbas BBM. Silih tunggil Bendega irika Nengah Rigug ritatkala kapanggih maosang, ping siki mencar ka segara dane sida nelasang minyak 60.000 rupiah, antuk harga Pertalite rauh mangkin 7.350 rupiah aliter. Salami awuku dane sida mencar ring pang ring lima, yening sasih becik, pet prada, mangkin sasih kaon, sakadi mangkin Bendega wantah sida anutin kahanan ombak. Santukan Bendega tradisional sane ngangge kapasitas mesin 15 PK, dangan kaon ngarepin pangrauh sasih sakadi mangkin. Pekang taler kabaosang olih Bendega lianan Nengah Sregig. Ping siki mencar dane sida nelasang bahan bakar kantos 15 liter. Artosnyane muatang jinah 150.000 rupiah. Lianan punika Bendega taler dangan mamocol ritatkala mencar. Santukan ritepengan mangkin arang Bendega polih akeh ulam sangkaning sasihne kaon. Nanging pet prada kajantenang arga BBM katincapang, Bendega ngaptiang mangda kaicen subsidi khusus mangda para Bendega sida nglanturang urip tur mencar. Puniki kamargiang mangda arga ulam nenten banget mael. Bagi Arta, Bali Post, nguningayang.